Crack House Production. Yo vai, o e whaafofonga mai e ilo uleo. Ai se a e au ke kinga, ai e sa e whikala yo o e ke leo leo. Yo vai, o e sila mai e ilo uloko. Sai kia i le ke leo avenga. O ai e anga ke whaasa o loko. Ua o fiu e whaakalikali. Onge loi makaua ngā o lau kangi. Pei lava i kau le whawhinge punga koko. Le ngupa o lou ofu se ia o pai. Pei o se ia le mawhai o ngā au. Mangulele ele ai ongi a pa au. Wha pe fea e a onga o mapu ile ngei kau a loko ma le mawhau whau. Lo ua Atali'i e o a ule nei o ye o vale tupu tupu. A whai wa e ngau ngau te toe whatumu. Wha malo si toe titi e taunu. Ama te lau la me pao te whaasusuru. O a ule ngei o ye o vale siri ese. O ke kuku aku ngi mawhakianga. O ngā o a ufo inga ke koe ave ese. O angi makangi a wha. O le sami fo i pe a so. Sele a makanga sai a ke a. O a ule ngei fo i o le loko. Awa ngei ngalo ye o va i rai. Malama ma le sulu yo vai. Le lilo se mea i la usila whanga. Wa pei o sei a ka aki ai malai. Pei o i opu ia e ongo sai. Awa e ke whewhepe ko ka mai. Okay, ai whaakasi ma oe. Ka ke kalisua pe a e mai. Whaakua ia pe o le sinapi. O au ole ala upu mongi i le langi. Ia e iloa le lei e kukusa kausanga. E a whema le aso e kasi. Wa le vaonga o whaalongo i lau leo. Wa o iloa fo i le ka ele o lau loko. A o ma whauwhaunga i le o wala koe kuku aku le lo loko. Ke pui pe a e moe a ngelu e ko lau api ma oe. Olo uingoa o Yehova roi lea tua o lo leo ma moe. Awa ke makao pe wha u Yehova salo ma lo file mu. Koru kama ile o ngā umu a asa ai le ai ma se ofu ngā mu. Le ami o konge wha fiko ngā pa ua. E ngā lala o ke wha susu. Awa ngei e kusi lima ngei koe wha sanga aku lau fulu a u. Lo ua kali i alo walofa mo o ele ngā. Sau i ngā e alua e mangu ia. Amu ia e wha ngoa wa o ngei o ke wha ma whanga. Atali'i e o a ule nei o Yehova le tupu a whai wa e ngau te toe whatumu. Wha malo si toe titi e taunu. Ama te lau la me pao te toe whaasusulu. O a ule nei o Yehova le tupu a whai wa e ngau te toe whatumu. Wha malo si toe titi e taunu. Ama te lau la me pao te toe whaasusulu. Amu ia e whaanono. Awa e whaama whana ina i la tau.